Nyob zoo na, nyob zoo os, hnub no kuv rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua no dua na, tab sis kuv los hnub no ces tsis muaj tsi, tiam sis kuv yuav los tham txog ntawm lub tuam txhab uas hais tias Meb Yias lawv lub tuam txhab dag noj dag haus no, yog kuv yuav los nrog nej tham ob peb los ntawd, tab sis ua ntej kuv yuav los tham lawm ob peb los rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom me nyuam Hmoob txhua txhua tus, ces peb los mloog daim khiv no tso na, daim khiv video no uas tau muaj ib tug niam tsev nws tau tso tawm rau saum Facebook na yom. Nws muaj coob coob, muaj ntau ntau na, muaj coob tus ntau ntau leej, cov yuav los tuaj Meb Yias tog los muaj, cov ho yuav los tuaj nim no tus niam tsev, cov niam tsev los tawm tsam Meb Yias los muaj ntau ntau kawg na. Kuj tau hnov Meb Yias kuj tau ho tawm los hais teb teb rau, tham nrog ib tug txiv ntxawm, txiv ntxawm Zeej Xeeb nws rau saum nws tshooj YouTube los yog nws tshooj xov xwm thiab, tiam sis ua ntej kuv xav tias nws muaj ntau ntau qhov li, tab sis kuv lam tso me me li no rau hauv kuv tshooj YouTube no ua ntej kuv yuav los nrog peb tham txog no tej teeb meem no, ces kuv tso me me li no rau peb tau mloog xwb yom, rau qhov tias kuv yog ib tug neeg ncaj ncees xwb, kuv nyiam nyob rau kev ncaj ncees xwb, ces kuv lam tso me me li no kom paub tias lub hauv paus yog li cas, kuv ho tau los hais nej ob tog no xwb na. Ntawm ob peb phav dollar nrog lawv yom, tab sis mas kuv yeej tsis tau ib npiab ib xu rov qab los li. Kuv nrog lawv hauj lwm tau ib tog xyoo no kuv yeej nrhiav tsis tau ib tug qhua li yom, ces lawv rau kuv tias yog kuv nrhiav tsis tau ib tug qhua los mas pab kuv nrhiav, tab sis mas thaum kuv los nrog lawv ua lawv txoj hauj lwm no tau ib tog xyoo na ces kuv nrhiav tsis tau ib qhua thiab lawv tias txawm yus nrog lawv ua hauj lwm yus nrhiav tsis tau ib qhua los lawv mam li pab yus nrhiav qhua yom, tab sis mas kuv nrog lawv hauj lwm no tau ib tog xyoo no ces lawv yeej tsis pab kuv nrhiav ib tug qhua li, kuv nrhiav tsis tau ib qhua ces kuv tsis laj nyob no. Thiab lawv tias yog yus ua hauj lwm ntau rau lub hli yom, yog yus nrhiav tsis tau ib qhua ces lawv mam li thim yus daim nyiaj rov qab rau yus no na. Tab sis mas thaum kuv ua hauj lwm twb los tau ib tog xyoo no tab sis mas kuv nrhiav tsis tau ib qhua ces lawv yeej tsis rov kuv cov nyiaj rov qab rau kuv li. Ces kuv hu rau lawv ces lawv yeej tsis teb kuv li lawm na. Thiab thaum kuv tsis tau nqis peev nrog lawv ua mas lawv tias nyob tsev pw kov xov tooj xwb los yeej tau nyiaj na yom. Txawm tias yus pw ib hmos tag kis saud los yus kov xov tooj los yeej tau nyiaj, tab sis mas tsis zoo li ntawd. Zoo li siab xav thaum yus nqis peev nrog kiag lawv ua na, lawv thaum yus nkag mus nrog lawv ua kiag lawv txoj hauj lwm ces lawv muaj li ob peb txoj kev cai rau yom. Ib, yus tsum nrhiav qhua, ob, yus yuav tsum ib lub hlis no yuav tsum them li ntawm 80 dollar yom. 80 dollar rau lawv tau ib lub hlis no, ces yog tias yus nrhiav tsis laib 80 dollar them lawv tau ib lub hlis no ces lawv yeej tsis nrog yus tham na, npam tias yus ua hauj lwm li ntawd lawv tsis nrog yus tham na. Ces yus hu mus nrog lawv tham los lawv tsis nrog yus tham na. Piv txwv hais tias yus muab 500 dollar rau lawv yom, ces yus mus nrhiav lawv ib tug qhua ces tus qhua ntawd muab 500 dollar rau lawv thiab, ces lawv nyuam qhuav muab 60 rau yus xwb na, ces qhov lwm ntawd ces lawv ua tag nrho na. Yus nrog lawv ua lawv txoj hauj lwm ua ke na, yus nrhiav tsis tau ib qhua na, ces yus hu rau lawv ces lawv kom yus mus nrog tej xeeb tej ze yus tej phooj ywg tej kwv tej tij nrog yus ua na. Thaum kuv hais kuv tej xeeb tej ze kuv tej kwv tej tij kuv tej phooj ywg nrog kuv ua yom, ces lawv tias lawv tsis muaj nyiaj, ces kuv hais rau Meb Yias tias lawv tsis muaj nyiaj ces Meb Yias kom kuv dag yom, kom kuv dag kom lawv mus txais nyiaj tom npeb yom, kom kuv dag lawv mus txais nyiaj tom npeb no ua yom, ces yeej tau nyiaj xwb li, kom txhob poob siab. Cov nyiaj nej pom peb tuav tsheej pob tsheej pawg hauv Facebook yom, peb yuav tso Facebook no yom, nws tsis yog peb li na, nws tsuas yog tias peb ua tsis laib ces Meb Yias kom peb mus qiv peb tej kwv tej tij li nyiaj yom, coj los tso rau hauv Facebook no ua kom los dag nej na, ua los dag nej kom nej mob siab nrog peb ua na yom. Qhov tseeb tiag ces peb yeej tsis tau nyiaj li os. Ib lub hlis no lawv tias peb laib txog tsheej ib phav ob peb phav yom, tab sis mas tsis laib li ntawd na. Tsis muaj tsi, tab sis kuv xav los tham txog ob peb lo lus hais txog ntawm qhov es ib vij dhau los no hnov peb ib co niam tsev Hmoob qee tus kuj tau tawm tsam hais tias muaj lub tuam txhab dag noj dag haus. Yog li ntawd, cov es no tib neeg uas ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab ntawd los nws kuj ho tawm tawm los ab thib npais los hais me ntsis lawm thiab, tiam sis kuv saib zoo nkaus li cov ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab los yeej tsis tau qhia qhov tseeb, xyov qhia muaj li yeej muaj li ntawd xwb pom los yog tej qhov lawv yeej khos xas nas tshaj los kuj paub tsis tau ho. Zoo li ib txhia niam tsev uas lawv tau tawm los tawm tawm tsam los yog los hais khib video rau Facebook rau YouTube hais tias lawv poob nyiaj npaum mus no los lawv kuj tseem tsis tau sib nkag siab li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav tawm los hais ob peb lo lus rau peb tsoom niam tsev txhua txhua tus nco Hmoob nyob rau lub qab ntuj no. Tseem ceeb tshaj plaws yog cov nyob rau ob peb lub teb chaws txom nyem xws li Nyab Laj thiab Nplog na. Ces hnub no kuv tawm los tsis yog hais tias kuv yuav los tawm tsam es no lub tuam txhab, Meb Yias lawv lub tuam txhab os. Ho kuv ho tsis yog hais tias yuav los tuaj Meb Yias lawv lub tuam txhab tawm tsam peb cov niam tsev uas tau poob nyiaj los yog hais tias hauv YouTube es hauv Facebook uas tau tawm los hais tias tsis laib nyiaj los ub npaum no. Kuv tsis yog tawm tsam ob tog no, kuv tsis tuaj leej twg tog na. Kuv tuaj hnub no yog kuv yuav tuaj tham qhov ncaj nruab nrab. Kuv yog ib tug neeg nyiam ncaj ncees xwb yom, nyiam ncaj ncees, nyiam coj raws txoj cai, nyiam nyob raws li txoj cai, kev cai li choj uas tej nom tej tswv uas tawm los xwb. Kuv yog tus neeg ncaj ncees xwb, yog ntawd kuv yuav los nyob qhov nruab nrab. Kuv xav tias cov uas nim no hais tias Meb Yias lawv lub tuam txhab dag noj dag haus, yuav hais mus ub npaum no los kuv kuj tsis yog tus pom kiag ntawm qhov muag, kuv kuj yeej ntseeg tsis tag na. Ho Meb Yias kuj tau tawm los hais tias tsis muaj npaum li ntawd no los kuv kuj tsis paub thiab yom. Ces kuv tsis yog yuav tuaj ib tug leej twg tog, tab sis kuv yog tus neeg nyob nruab nrab es hnub no kuv xav tuaj hais ob peb lo lus rau ob tog na. Ces ua ntej ntawm no kuv yuav hais rau nim no peb cov niam tsev txhua txhua tus ua ntej tso na. Xws li xyov nej xav li cas na, tiam sis kuv xav tias kuv pom ib txhia niam tsev, tsis yog lub tuam txhab no xwb yom, ntau lub tuam txhab dhau los xws li yav tuam txhab nyob rau peb teb chaws no nws kuj muaj ob peb lub dhau los uas nws tau no lub laum los yog hais tias nws tau ua mus ces ua tsis kawg ces thaum kawg ces tau tso tseg los yog tias ua rau tib neeg niam tsev Hmoob, tsis hais lwm qhov nyob ntawm peb zos no xwb los yeej poob nyiaj ntau tus kawg lawm tab sis tsis laib rov qab, thaum kawg ces mus li xam lub laum ces cia li tsum, hais los hais tsis tau ces cia li tag li no na. Ces yog li ntawd, kuv thiaj xav thov rau peb ib co niam tsev uas nej twb tau mus poob nyiaj rau Meb Yias lawv lub tuam txhab los yog leej twg lub tuam txhab los xij peem, tiam sis kuv xav li no, kuv xav tias thaum nej twb nkag rau lawv lub tuam txhab no, nej twb nrog lawv tham, nej twb txaus siab tso lawm, yog ntawd nej tsis muaj ntaub muaj ntawv cog lus cia na, tsis muaj ntaub muaj ntawv cog lus cia hais tias nim no yog ua mus tsis tau ces kom lawv them nyiaj, nej tsis muaj ntaub muaj ntawv cog lus li no ces nej los ua siab loj thiab. Txawm hais tias nej poob nyiaj rau lawv, lawv es tsis tau rov qab los kav liam puas chawj, nej txhob hais li lawm xav yom, nej txhob hais, txawm hais tias nej yuav tawm tsam npaum li cas los nej tsis muaj npaum mees thwm ces tsis muaj leej twg los yeeb yws rau nej ces nej txawm hais li cas los yeej hais tsis tau nej qhov nyiaj rov qab lawm. Ces nej ua ib qho, nej xav tias nws qhov poob nyiaj ntawd yog ib qho kev txawj ntse rau nej los yog ib qho kev kawm tiav ib qib los no xav es nej ho txhob hais Meb Yias lawv heev thiab, nej txhob no tawm tsam lawv heev thiab. Txawm nej yuav hais npaum li cas los nej yeej hais tsis laib lawv na, rau qhov tias nej tsis muaj ntaub muaj ntawv cog lus ne yom. Thaum nej ua nej yeej txaus siab lawm ces nej tsis muaj ntaub muaj ntawv cog lus ces nej hais tsis tau. Es qhov no yog kuv hais rau ntawm cov es no nws twb nkag rau Meb Yias lawv lub tuam txhab los yog lwm lub tuam txhab los xij twb nkag lawm es tsis tau nyiaj na yom. Thaum nkag lawv tso ib pob nyiaj lawm tab sis ho tsis tau nyiaj, nrhiav tsis tau neeg coj los ua yus tus lub noob rau hauv qab ces tsis tau nyiaj na. Ces kuv xav hais rau nej es kom nej ho ua siab loj thiab es nej kav liam puas chawj, xav tias ib qho kev kawm ua ib qho kev paub rau nej xwb tso puas chawj es tsis txhob tawm los hais lub li no lawm na. Ho qhov toj pais no kuv yuav nqi thib ob no kuv yuav hais rau peb ib tsoom viv ncaus Hmoob, ib tsoom niam ib tsoom txiv, los yog ib tsoom niam tsev txhua txhua tus uas nws tseem nyob rau pem tej toj siab na yom, nyob pem tej toj siab los yog nyob rau peb tej teb chaws txom txom nyem no. Nej tsis txhob lam tau lam mus tso nyiaj ua dog ua dig, hnov luag tej hais xwb ces xyov muaj tiag los muaj dag. Luag tej khos xab nas hauv Facebook hauv YouTube es luag tej muab nyiaj tej niag teg coj los tuav xyov nyiaj tiag los nyiaj pom na yom. Xab mais no muaj ntau yam, muaj nyiaj tiag muaj nyiaj pom los yus tsis paub, nyob hauv YouTube nyob hauv xov tooj xwb yus twb tsis paub tias yog khoom theb los yog khoom pom na. Ces nej pom khos xab nas li ntawd xwb ces nej twb muaj muaj siab ces ho yog muaj neeg tuaj yaum nej ces nej cia li yuav mus tsis tso nyiaj rau hauv lawv tej tuam txhab. Nej tsis txhob ua lub siab muag muag, nej yuav tsum ua lub siab tawv tawv thiab yuav tsum ua dab tsi koj nws ua tsi yuav tsum ua siab xav kom zoo zoo los yog sab laj rau tej neeg paub tej neeg txawj tej neeg ntse tso ua ntej nej yuav tso nej cov nyiaj na. Kuv pom tej tug hais tias yav tag los na txom txom nyem twb tsis muaj nyiaj li na yom, twb tsis muaj nyiaj li, muaj kiag ib tug nyuj ib tug nyuag twm xwb los tab sis muab hnov kiag tias khos xab nas tias ub tso no mas lawv nyiaj tshaj plaws li na no mas tab sis muab kiag tus niam nyuj los yog tus niam twm nws muag kiag tau plaub tsib lab los yog ob peb lab. Ces ho muab tej me nyiaj qab nas hauv tsev sau tag nrho tau tsib rau lab nyiaj coj mus tso. Cov uas nyuam qhuav xub ua ces lawv nyuam qhuav xub ua ces lawv kuj nrhiav tau txaj mas xim ces lawv kuj tau me ntsis nyiaj rov qab na. Tiam sis cov ua los puag tom twv no ces tsis laib nyiaj li, zoo li npaum li xav casino na yom, twb tsis laib nyiaj li, npaum li xav lub leus tsis laib txog ib kis nyiaj rov qab na. Casino mas tseem tias casino CPA piav tas los kuv yeej pom cov poob nyiaj li thiab na, poob nyiaj no ntau kawg tsis tau nyiaj li na. Ces peb ib tsoom niam tsev ib tsoom ncaus txhua txhua tus, thov nej tsis txhob ua lub siab muag muag los yog hais tias txhob mus noog luag tej khos xab nas heev, yuav tsum nug kom paub qhov tseeb ua ntej koj yuav muab koj tej nyiaj coj mus nkag thiab, vim tias peb cov niam tsev Hmoob nyob rau teb chaws txom txom nyem khwv khwv ua liaj ua teb xwb, twb tsis muaj nyiaj los tseem muab niam nyuj niam twm muag, ces kuv pom li ntawd kuv yeej pab hlub nej kawg li na. Kuv los kuj yog ib tug niam tsev txom txom nyem thiab, tiam sis kuv ho tsis yog ib tug neeg uas nyiam nkag tej npaum li xav ntawd, ces luag tej khos xab nas mus cas los kuv tsis tshua nyiam nkag, ces kuv tsis tau nkag dua, tiam sis kuv pom cov poob nyiaj los ces kuv yeej pab hlub nej kawg li. Yog ntawd hnub no kuv yuav tuaj hais rau nej, nej yuav tsum ua lub siab kom tawv tawv thiab yuav tsum ua, yuav ua dab tsi los yuav tsum sab laj saib xyuas kom ntov ntov tso, yog tsis muaj qhov no ntxias dag nej mam li nkag li ntawd no thiab. Ib qho ntxiv kuv xav hais rau peb cov niam tsev txhua tus, tom ntej no yog hais tias nej yuav nkag rau tej tuam txhab no na, nej yuav tsum, nim no leej twg tuaj khos xab nas nej na, nej yuav tsum paub tus neeg khos xab nas ntawd, nej yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv cog lus cia, muaj npaum pas thwm xees tha ntxoov kab ntxoov faij xws li xees yus thiab xees tus tuaj khos xab nas ntawd thiab. Yog hais tias lwm hnub ua mus tsis tau pom, los yog hais tias ua nej lub npaum xav lub leus pom, los yog hais tias ua ho tsis laib nyiaj ib yam qhov nej hais nej khos xab nas ces nej rov kuv qhov nyiaj rov qab. Nej yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv ua cog lus li no cia. Thaum no nej tsis tau ua tsis tau lawv txoj hauj lwm li lawv hais ces ho tsis laib nyiaj, ces li lawv hais rau nej, lawv khos xab nas rau nej ces nej thiaj thim tau nej cov nyiaj rov qab na. Ho yog hais tias nej tsis muaj ntaub muaj ntawv coj los cog lus ua npaum pas thwm li no cia ces tej zaum nej hais lawv los nej tsuas yog tawm tuaj sib cav sib ceg kom lub teb lub chaw kom lwm haiv neeg luag tej saib tsis taus peb thiab luag tej haj yam ntsia peb qis qis xwb. Ntawd txawm hais los tsis tau dab tsi ces peb yuav tau ua ib qho pab xu kas los yog ua qhov kev kawm rau peb txhua niam tsev txhua tus. Tom ntej no yog leej twg yuav nkag tuam txhab ces yuav tsum tau muaj ntaub muaj ntawv cog lus ib yam li kuv hais no mas thiaj li nkag thiaj li tsis muaj teeb meem rau peb ob tog na yom. Kuv xav hais rau peb cov niam tsev uas peb nyob rau yav toj siab los yog hais tias peb txawm hais tias txom coob peb nyob rau toj siab, peb txawj ntaub txawj ntawv los peb tsuas yog kaw tag mus pais los yog hais tias mus tub xwb yom. Peb tsis theem qhab hais tias peb tau mus kawm computer los los yog hais tias kawm txog tej kev ua lag ua luam no no ces yog ntawd kuv xav rau peb tsoom niam tsev txhua tus yuav tau txhob mus ntseeg luag tej khos xab nas yooj yim thiab peb tej nyiaj txiag peb khwv khwv muaj nyuj muaj twm ntawd peb coj mus tso rau tuam txhab es thaum poob lawm ua tsis tau lag luam ces thaum poob lawm tsis tau ib qho ib kis los yog ib npib ib xu rov qab los ntawd. Ces peb xum coj mus cia loo tom peb coj mus yuav nyuj yuav twm coj los saib coj los tuav hlua saib xwb ces ib xyoos no peb txawm tsis tau los peb yeej tau me ntsis qhais dua qhov hais tias peb muab coj mus tso rau tuam txhab es peb nrhiav tsis tau xab mas xim los yog nrhiav tsis tau ib tug lub noob los ntawm peb ces peb tsis tau ib qho nyiaj rov qab es zoo li yus tej nyiaj yus cia li coj mus pov dej tshoob lawm xwb. Yog no ces kuj ua rau peb poob peev ntau thiab poob peev loj loj. Yog li ntawd thov hais rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua tus, yog leej twg xav hais tias yus tsis muaj peev xwm yuav nrog lawv ua hauj lwm nyob tej tuam txhab no tau ces yus tsis txhob ua, yus xum muab tej nyiaj ntawd coj mus loo peev ua lwm yam na. Es kev khwv noj khwv haus twb muaj ntau ces peb yuav tau mus khwv, tsis muaj ib txog lag luam twg koj yuav mus khwv, koj yuav loo peev me me los koj yuav tau ntau thiab koj ces tau khwv ces koj cia li yuav tau nyiaj, tsis muaj ib txog lag luam ntawd na. Lag luam ces yog yus txawj txawj ntse ntse, xab mais no yuav tsum yog txawj txawj ntse ntse, txawj kov computer, txawj kov xov tooj, txawj sau ntaub sau ntawv, kawm tag kev ua lag luam thiaj xam maj ua lag luam tau. Ces yog ntawd yus yog neeg nyob pem toj siab, tej laus yeej qha yus ua noj haus xwb, kawm ntaub kawm ntawv los kawm tsis tiav ces yuav tsum tsis txhob mus ua tej lag luam ntawd es kav tsij rau rau siab los khwv yus tej liaj tej teb, los yog hais tias los tu qaib tu npua tu nyuj tu twm muag xwb yus thiaj li tau nyiaj los pab rau yus lub tsev yus neeg na. Ces kuv los tsis yog ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse thiab ces kuv tsuas muaj me li no hais xwb. Kuv xav tias tej zaum peb cov niam tsev cov paub paub yeej paub kawg lawm tab sis tej zaum nyaj kuj yuav yog ib qho kev paub me me rau qee tus niam tsev uas ho tsis tau paub dab tsi li na yom. Ces nqe ntawm no kuv ho yuav hais rau cov tib neeg los yog txhua txhua tus niam tsev los yog txhua txhua tus viv ncaus Hmoob uas tau ua hauj lwm nyob rau nim no txhua txhua lub tuam txhab, tsis hais yog lub tuam txhab Meb Yias lawv lub xwb, yog lub tuam txhab twg los xij, yog tias lub Lazada nkag ib yam nkaus no tso nyiaj ces tau nrhiav tau no xab mas xis los yog tias nrhiav tau ib tug loj noob thais los ntawm yus ces yus tau nyiaj npaum no npaum no, ib hlis tau npaum no no. Yog tias ho leej twg ho nyob rau cov tuam txhab no twb xub nkag ua ntej lawm twb ho muaj nyiaj lawm koj ho yuav nrhiav xab mas xis los kuv thov kom peb ib tsoom niam tsev Hmoob thov kom peb sib hlub thiab peb yuav nkag peb yuav nrhiav ib tug neeg los nyob ntawm peb qub qab, peb yuav tsum nrhiav tus kom txawj ntaub txawj ntawv, kom txawj kos xov tooj, kom txawj computer, kom paub txog laj pawj npas xis tej no na yom, pawj npas xis los yog tias xab npas xis tej no es paub txog qhov tias yuav mus ua nyiaj los yog hab nyiaj thom nyiaj, paub txog tias ua li no tso npaum no tau daum npiab li cas, kom peb yuav tsum nrhiav cov neeg txawj ntaub txawj ntawv txawj ntse li no los nkag rau ntawm peb qub qab es thiaj li lawv kom lawv nkag nkag siab na yom, kom lawv nkag nkag siab lawv nrog peb ua los lawv thiaj ua tau peb txoj hauj lwm thiab tsis tag ntawd los lawv thiaj li tsis, nim no lawv ho mus nrhiav tau xab mas xis tau thiab lawv txawj ntse ces qhov twg yeej yooj yim zog thiaj tsis tau tos peb pab npaum ub npaum no, peb los tsis tau xiam dag zog tsis tau xiam sij hawm mus pab lawv li ub li no. Ho yog hais tias nej tsis txhob mus nrhiav cov tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, nej mus nrhiav cov tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv tsis ntse, cov poj niam Hmoob nyob toj siab ib txwm ua liaj ua teb ruam ruam xwb ces yuav zoo yam li ob hnub dhau los no yuav pom nej sib cav sib ceg tawm los sib nthuav qe tias tuam txhab dag noj dag haus li ub li no. Yog tias nej rov qab nrhiav cov poj niam tsis txawj ntaub txawj ntawv ces yuav rov qab nrhiav teeb meem rau nej. Yog ntawd kuv thov kom nej hlub peb ib tso poj niam Hmoob es txom txom nyem thiab es yog nej yuav nrhiav xab mas xis nej yuav tsum nrhiav cov kom lawv txawj ntse na, es thiaj li tsis muaj teeb meem rau nej ob tog uas yuav nkag ua hauj lwm nyob tuam txhab na yom. Ces kuv hais me me li no xwb es txawm hais tias hais tsis raug rau leej twg, rau tog twg lub siab lub ntsws los nej ho zam txim thiab, rau qhov kuv tsis yog ib tug neeg txawj txawj ntse tiam sis kuv pom tias peb cov muaj qee tus poj niam Hmoob kuj tau los no hais qee lub tuam txhab kawg li lawm, yog li ntawd ces kuv thiaj li xav muab saib los mus ces kuj tsis yog hais tias tim ib tog faij diaus tab sis yeej yog tim tag nrho ob tog xoom qab xoom faij ib yam nkaus, yeej tsis muaj ib tug tshiab tshaj npaum, yeej qe qaib qe os xwb. Yog li ntawd ces kuv thiaj tawm los hais tej zaum li no es peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo nej txhua txhua tus na.